Assalamu alaikum dear students. My today's topic is about prayer, which is included in your English textbook, and this is the poem number first, written by G.A. Mahjoor. G.A. Mahjoor is popularly known as the Sher-e-Kashmir, that is the poet of Kashmir. G.A. Mahjoor, his full name is Ghulam Ahmad Mahjoor, and Mahjoor is his pen name. He was born at Mitrigam, Pulwama, on 1st August 1887. Mahjoor is the first and the only poet till now on whom a full-length movie was made. Thus, he happens to be the only poet of Kashmir to have risen to the highest of legend in his lifetime. And this poem, Prayer, is originally written in Kashmiri language by G.A. Mahjoor and translated from Kashmiri into English by Professor J.R. Malik. Prayer. Today, actually, I want to give you a brief introduction about the poem Prayer. So, you should know what the poet and the poem actually wants to convey us. The poem Prayer is addressed to God. Addressed to God, the poet makes certain wishes before the Almighty. He implores Him to lead him to the path of truth. Implores means कि वो दरख्वास्त करता है अल्लाह से कि वो उसको सही और सच्चाई का रास्ता दिखाए. Path of truth and pour on him the nectar of knowledge. और वो क्या चाहते हैं कि वो इल्म की अमृत से उसको, वो चाहता है कि अल्लाह उसको इल्म की अमृत से नवाजे. And he also requests him to save him from sloth and infirmity. Sloth means kahili and infirmity means कमज़ोरी. तो इसमें क्या है, ये एक बच्चे की दुआ है. अल्लाह से मुखातिब होकर कहते हैं कि ए अल्लाह कि मुझे सच्चाई का रास्ता दिखा दे, और उसकी ये ख्वाहिश है, अपने अल्लाह से, अपने रब से दरख्वास्त करते हैं कि वो उससे सच्चाई का रास्ता दिखा दे और अपने इल्म की अमृत से उसे नवाजे. और अपने खुदा से ये रिक्वेस्ट करता है, ये इल्तिजा करता है कि वो उसे काहिली और कमज़ोरी से बचाए. Being a firm believer in God, the poet asks his Lord to always keep him under his protection. The poet does not bother if people betray or abandon him, but he cannot bear any kind of separation from his Lord. In this poem, the poet can bear every kind of separation, every kind of betray, means dokha. He can bear, he says that I can bear any kind of betray and separation from everybody, but he requests Lord कि आपको मैं सब कुछ बर्दाश्त करूँगा, हर एक किसी का धोखा बर्दाश्त करूँगा, हर एक से हर एक की जुदाई में बर्दाश्त करूँगा, बट अगर मैं किसी की जुदाई सेपरेशन किसी की सेपरेशन में बर्दाश्त नहीं करूँगा तो वो किसकी है, वो लॉर्ड की है. हम अपने रब से वो दूर
نہیں رہ سکتا، باقی سب لوگوں سے وہ دور رہ سکتا، بس سوائے اپنے رب سے وہ دور نہیں رہ سکتا ہے۔ تو یہ پوئم جو ہے، اس میں یہ پوری پوئم میں یہ بچہ جو ہے، یہ پریئر، ایک دعا ہے، اس میں رب سے التجا کرتا ہے، وہ کیا چاہتا ہے اپنے رب سے اور کس چیز سے، اور اپنی مطلب اللہ سے التجا کرتا ہے، ریکویسٹ کرتا ہے، دعا کرتا ہے کہ اسے سچائی کے راستے پر لائے اور تمام شک و شبہ جو اس کے دماغ میں ہیں وہ ہٹائے، اور جہالت اور اندھیرے میں جو ہے، جہالت اور اندھیرا مطلب جو گمراہی ہے اس سے اس کو دور رکھے، اور یہ بھی کہتا ہے کہ خدا اس پر علم و دانائی کی بارش جم کر برسائے، تاکہ خدا سے شاعر کہتا ہے کہ وہ شاعر کو تمام مسائل اور اس کی تمام خواہشات پوری کرے۔ وہ دعا گو ہے کہ وہ انسانوں میں محبت کی مہک پیدا ہو، اور ساری تلخیاں، لڑائی جھگڑے اور بد مزاجی جو ہے اس دنیا سے وہ پوری وینش ہو جائے، پوری ختم ہو جائے۔ Dear student, this was about the introduction of this poem. Thanks. اللہ حافظ.